Osječkog MC-a. Je šta ćeš, sad je lako beslat. Znaš zašto jer si kulenova seka. Znaš zašto te lako fucking pojest. Znaš zašto, jer je mujka bolest. Zato vata kopres, čila Đero Lopez. A ti nisi odrezan, pa si zato porezan. Jebena pičkico, znaš da sam bolestan. Ribom palicom ti strgam oba koljena. Je, šta ćeš? Potrgana šija, pravac pustošija u svoj fucking park. Jer je mujka, bad motherfuck. Bacam freestyle, doživiš ratni fart. Jebeni srčan jeris, zato buraznes. I motherfucking peace ili počivaj u miru. Jebem te u pičku, jebeni idiotu i cijelu tvoju pustošiju. Idemo dalje, Goldberg za treće mjesto. Znaš da mujka napada pjesno. I pobjedio sam Hana, a Dome ne zna kak. Pa kak, kad mi nisi dao glas. Ajmo biti, samo malo. Ajmo. Yo. Može buke malo, jesi živi u klubu? Baši se nešto danas, ajmo živa! Evo tu je ispred mene neki MC Mujka, poslije mene će se zvati MC Zujka. Brate mili, najde gluposti bez veze, ali nema sreću te dolje poput Pepe Ljuge. Sine dolje, izbiću te poput na šanku cuge i ovi viću uj, možete vikat buval, pa kad ti se repat ne da. A ovog palka dobit ću bez peda i hoćeš vidit kako rime redam, kako mikrofon trgam, kako pun mi je kurac. Više vakvi MC-a koji briju da su neka dobra prija. Znaš te šta je pustošija, tamo sine ne bi mogo do dana opstat, ne bi mogo tamo uhodam. Brate mili, šta ti znaš šta je živjeti u getu? Ovo mi je isti kurac ko da betlam sestru. Basta jedan panč, ja moram seljačinu poslat nazad na ranč. Ja tvoje niku ono roko da nemam flow. Hoćeš vidit kako radi show, kako trgam, kako nabrzakam, mada mikrofone i guzam, mada mi moram ponovit. To je MC Mujka, a.k.a. MC samog sebe bruka. Došao je sa ekipom predstavit veliko Gorico. Bosanac se nabije na veliku glavicu. Dečko brije na nekog vojnika, a oružje je vidio samo preko Facebook slika. Kakvi buraz vojnici, bolje rekci šuči. Pičko je sitve držao utoku u ruci. Snimali s Magellanom i zato respekt nam. Al sad kad te čuje prijem da ga je sram. Ja malo bilo dosta, ja moram dalje roštat. Ja moram ovog palka dalje kući morat poslat. Opet moram repa dolje kako spuštam ovakve MC-e. Tam ti kakve su brije iskustvo šije kada pampam. Zato je motam ovakve kakve nikad nisi vidio. Ko svaki MC-a. Jako dobro. Malo mikrofon od sline. Malo pauze. Kako sva smađa s vama. Ajmo Mujka. Da se malo koncentrira. Ovaj se već slika kod da je već glavika. Mujka, minuta. Idemo. Ajmo. Mačeljena je sram, a to me ne plaši. Jer nije mačelja šapno da si fucking kvačić. Jebena pičkica, šta ćeš sad? Gotova je ova pričica, fucking kralj. Mujka baca tak pristav. Ti si možda kralj, ali je Mujka fucking kralj. Popušeni kralj, tu su jebeni vojnici. Znaš da stojim iza jebene strojnice. Ako će tu sačuvat dostojanstvo, gubi se s pozornice. Ti fucking idiotu, vidim da se šećeš. Kuraz, ovo tu je šećer koje baca na jebeni kralj. I znaš da Mujka roka taj jebeni freestyle. Jebeni, zato jer smo ledeni ko grebeni u jebenom Atlantiku. Kuraz, rokam tu taktiku, sam jebeni vojnik. Svaki novodobni jebeno polomi, svaki put kad ovaj mikrofon u ruci ima. Znaš da rima napada.
Okej. Sad ti rekao svoje, sad ćemo vidjeti šta će ljudi reći. Ajde za Mujku. Za? Ja ću za Mujku. A ja ću za... Kako se onaj drugi zove? Krivac. What? Živčenjak. Ajmo ovako. Nećemo dugo dugo. Kome se sviđa Mujka? Okej, hvala. Ljudi, čuješ ono... To. Mujka! Kaj si platio gajbu vani ili šta ovo? Ništa, nije ništa ono. Nije bezbrega. Ajmo. A ko je za... Živca! Ček, dosta, ovo više ne mora da slušam. Nemojte, jebiga. Nemojte se više, ne dođem kući pa se brzam kad spavam. Ne, dosta, vidjeli smo, čuli smo. Hvala publiko. Da čujemo po... Onom kamerom na kravu jeste. Ajde! Letim visoko zrakom, onda spustim se na aerodrom Zagrebačkom na Kneža, ali on predstavlja Samobor. Nemoj me jebat, sada ću te zrokat si kole, one loka drito s Volovčanskog bloka. I ajde ovdje sada sa mnom uči rat, daj priznaj svima, uči ga repat mlađi brat. Niko neće, on tu ovdje reć, a zato ćeš sad čut, prvo te ide ko skreć. I znaš, tu će ti sad puknut kičma, kad tak ti je jebo mater, šutio si ko pička. Ti si tu, ništa ti je reći u facu, sad ću te narižat kao na komodar cacu. I gledaj pičko ti mi, ličiš ko nekoj curi, i sada poslije pješo stižu zeke panduri. Zato pičko već sam rekao, podsjetaš me na curu, najveći pedar turnira, a.k.a. fashion guru. Nemoj me jebat, odjebi nazad kuras, znaš da možeš samo poduvat mi kurac. I ajde reci, ko će te posla doma, zato kaj ti si pičkica, izgledaš i ti si koma. I imaš iritantan glas, malo skenješ, zaboli me kurac, ali ovdje ćeš da uveneš. I ako hoćeš, ja furam te u kratku obleku, a tebe šaljem doma s njima nazad u rijeku. To je to! Da ne pričamo previše, siguran sam da Ali nema šta za reći. Okej, ajmo. Aj, sad ću da ne ide. Ak gledam ko fashion guru, onda bar se znamo buć. A ti zbog te svoje kuzice kroz vrata ne mreš uć. Frajeru, ajmo gledaj me sad frajeru. I sada gledaj ovo, zbog te svoje guzice presiljen si nositi trenirku za trudnice. Frajeru, imaš guzicu tolku da samo s jednim guzom možeš sjesti se na školjku. A kada sjedeš putne daska od WC-a, hoćeš sjesti, oslobodit temu pola separea. Da ga pogledaj, samo brz pominješ, frajeru. A ti stenjaš na mene pičko i veliš samo da sam ja neke šutio. Jer sam tebe primijetio da ti se kurac ukrutio. Kad si me vidio, da ti prilazim, ubijam te stari, okreni se i pazi. Gledaj ovo, klik, pičko stara, ubio ću. Okej, nije ovo bilo ništa, jedan čovjek ne znači gubljenje. Znači opet ne branim nikom, desi se svakom. Ali bilo je dobrih pančeva, mislim koji treba uzeti za obzir. Sve uzmite u obzir. Da ne budemo previše. Nek se malo skoncentrira i da odmah. Nemamo duljiti, nadam se da imate žešći bit koji jede malo djecu. Evo, 2 sekunde samo, kako se zove, popara? Samo jedna stvar koju sam primijetio